Guys, ketemu lagi di channel aku Akses 1001. Jadi di video kali ini aku akan membuat squishy dari kertas, yaitu squishy yummy bear. Tapi yummy bearnya kotak, nggak apa-apa ya. Kalau kalian mau tahu tutorialnya seperti apa dan cara pembuatan squishy yummy bearnya, langsung aja kita mulai ke videonya. Alat yang dibutuhkan:
Oke guys, jadi itu tadi tutorial cara membuat squishy paper ya. Jadi jangan lupa untuk kalian like, comment, share, and subscribe. Bye guys, jangan lupa nonton video selanjutnya. Bye.